Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane geharamavatthuhi khette. Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo Ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā, idheva naṃ pasaṃsanti pecca sagge pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ sīlañca yassa kalyāṇaṃ, ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ saṅghe pasādo yassatthi ujubhūtañca adaliddoti taṃ āhu amoghatassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasādaṃ dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vapayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avedhi. Yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa atthassa kaṅkhā vapayanti sabbā yato Yaṃ paccayānaṃ avedhi yathāhave pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajā tīramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ suduttaraṃ. Kaṇhaṃ dhammaṃ vippahāya sukkaṃ bhāvetha paṇḍito, okā anokamāgamma viveke yattha dūramaṃ, tatrābhiratimiccheyya hitvā yattha kāme akiñcano. Pariyodapeyya attānaṃ cittaklesehi paṇḍito, yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ, ādānapaṭinissagge anupādāya ye ratā khīṇāsavā. Jutimanto avijjāpaccayā parinibbutāti. Cayā viññāṇapaccayā saṅkhārapaccayā nāmarūpaccayā viññāṇapaccayā nāmarūpapaccayā phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā cāvo bhavapaccayā jāti jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti avijjāya tveva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā āyatana-nirodho saḷāyatana-nirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvisaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakārakatiṭṭhosi puna gehaṃ na kāhasi sabbā te phāsukā bhaggā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Namo buddhāya. Namo dhammāya. Namo saṅghāya. Appamāṇo buddho. Appamāṇo dhammo. Appamāṇo saṅgho. Buddho me nātho. Dhammo me nātho. Saṅgho me nātho. Kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ. Kammaṭṭhānadāyakā cariyo me nātho. Ahaṃ bhante vipassanākammaṭṭhānaṃ yācāmi. Vipassanākammaṭṭhānaṃ detha me bhante. Ahaṃ bhante pīti khaṇiko upacārasamādhiñca vipassanāñāṇañca yācāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ adhiṭṭhāmi. ลำดับต่อไป ทำสมาธิภาวนา กรรมฐาน สมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน ควบคู่กันไป แต่ทำสมถกรรมฐานเล็กน้อย พอได้ขณิกสมาธิ ก็เอามาประคับประคองจิตให้อยู่ในวิปัสสนารมณ์ คืออารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน 73 ข้อ หกหมวด มีหมวดขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นต้น ไปจนถึงหมวดสุดท้าย ปฏิจจสมุปบาท 12 มีอวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูป เป็นต้น มีชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปาญาส เป็นที่สุด กำหนดพิจารณาเป็นข้อๆ ไป ตีความหมายอธิบายความให้เข้าใจซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้เกิดปัญญาญาณ หรือวิปัสสนาญาณ จะได้ใช้ประหัตประหารกิเลส หรืออาสวะทั้งหลาย มีความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นต้น มีสังโยชน์ 10 ประการ ตั้งแต่สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส เป็นต้น ซึ่งไญยธรรมนั้นเป็นขั้นเป็นตอนไป เช่นเป็นขั้นโสดาบัน สกทาคามี อนาคามี จนถึงพระอรหันต์เป็นที่สุด นั่นเป็นเป้าหมายสำคัญ ในการปฏิบัติ ก็ต้องทำจิตให้สงบ เรียกว่าสมถกรรมฐานเล็กน้อยก่อน โดยการบริกรรม การนับ หรือการระลึกตาม แล้วจึงเข้าสู่วิปัสสนา โดยการฟัง การคิด และการกระทำ ที่เรียกว่า สุตมยนัยยะ จินตามยนัยยะ ภาวนามยนัยยะ ที่สำคัญก็ต้องใช้วิธีภาวนา คือการทำให้เกิดขึ้นมีขึ้น โดยการวิตกวิจาร วิตกคือการตรึกเอาหัวข้อ ในอารมณ์ของวิปัสสนา 73 ข้อนั้นขึ้นมา วิจารก็คือการพิจารณา ตีความหมายอธิบายความให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง จะได้แทงตลอดในไญยธรรม หรือบรรลุไญยธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงประทานไว้ เป็นมรรคเป็นผลนะ และเป็นนิพพานสืบต่อไปนะ ต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติ เมื่อพอสมควรแก่เวลา ก็จะได้ปลงกรรมฐาน และแผ่เมตตาสืบต่อไป Bhante ข้าแด่พระแก้วเจ้าตังห้าจ๋ำปวก บัดนี้ผู้ข้าภาวนา วิปัสสนากรรมฐาน ปอประมาณเต้านี้ ขอปลงไว้บนเกล้าบนหัว แห่งผู้ข้าเต้านี้ก่อนเตอ Imaṃ bhāvanākammaṃ paccudārāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ paccudārāmi. Imaṃ bhāvanākammaṃ paccudārāmi. ต่อไปแผ่เมตตา อุทิศกุศลบุญญาราศีที่เราได้ร่วมกันทำนี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่ตายไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ มีมารดาบิดาของเราทั้งหลายเป็นต้น Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā gatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā pamuccantu sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe aññātakā sukhitā hontu muccantu sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbe ācariyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu sabbasampattiyo samijjhantu vo. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo sambuddho gambhīro duddaso aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho sambuddho varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ goloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ cetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Cattāro dhammā vaḍḍhan- cattāro dhammā vaḍḍhan- cattāro dhammā vaḍḍhan- ท่านสามารถรับฟังและชมทั้งภาพและเสียง สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ทาง www.ฝายหิน.org www.livebox.me/ฝายหิน และ www.youtube.com พิมพ์คำว่าวัดฝายหิน โทรศัพท์ 053-810-406 และ 053-810-232 หรือส่งข้อความมาที่ SMS 4649333 มือถือทุกระบบ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน พิมพ์คำว่าสมาพันธ์สื่อ